Sanibonani Maswati lamahle. This is the son of the soil on G. Ngicela sinake lokuthi le nkulumo icoshwa ngelesibili 16 January 2024. Ibhekiswe kuThuli Dladla mayelana nanasi statement sakhe lasereleasile kuleli langa leli. Kule statement sakhe ke make Thuli Dladla uyasonga, uyafunga, uyagomela. Uma utasifundza kahle usongela abatali uthi itawulala ibonene. Labatali ngemaSwati ke la batali bebantfwana lababonakala bangabonakali ukuthi bendani etitolo emigwacweni, lokutholakala ungathi bantfwana nje laba clueless. Uveta lamathulusi ke lam-empowerishako ku-portfolio yakhe kuba ngu-deputy prime minister kuthi abe nendlela yekuhlala entsanyeni labo batali. I have a message for you ke make Thuli Dladla. Ngitothi kuwe uma ngabe wena make Thuli Dladla you are enjoying Mswati, umuva bunanzi uyakujabulisa and unalama benefits lamahle lamnanzi, ngiyacela ke make usiside ungabese ufaka linyeva, uchubekela linyeva phambili kulamaswati laphila already a traumatized life because wena kukuhambela kahle. Mhlambe ukhotha Mswati noma kanye uimpressa yena. Why do I say that make? Ngila make ngicela ukuthi ubuke nayi report na I mean nayi fees structure yana sikolo. Buka labatali ukuthi kumele ukuthi babhadale malini ukuze abantu ababo bafunze naku lekubitwa ngokuthi basic education form 1 to form 5. Make ngibuta ukuthi lo 3000 mangabe ngi 3000 lenimbhadala e-subsidy high school bangamthatha yini yedwa kulesikolwa lesi bese bathi lo mntwana akafunze? Ngalamafishane ngithi make le instrument lokhuluma ngayo le i-assume ukuthi wena njengahulumende sewulilungisile, you have leveled the ground ukuthi lo mtali akhone kudisciplina umntwana amyise esikolweni. Uma nje lo mntwana atawuthi yemake yegogo emkhulu ulwa nami uthi uyongifuya ekhaya, lo make ngikutshelile ngathi ngicela kuye esikolweni, wena wababete le mali yokungibhadalela, ungifuyelani-ke? Kusuka incabano kuba na-ill discipline, umtali uba bete i-authority because the ground is not level, hulumende wehlulekile. Ngitothi-ke make basic education kuhulumende lokuphilako locabangela abantu should be a right, not a privilege. Lesikolwa lesi kufunza kiso akusilo lilungelo kodwa yi-privilege yaloyo lonemali, kanti lesikolwa lesi siyi-public school, asisiyo i-private school la kuya labadlali zambane lampondo khona. Kumele ngakuya noma ngabe nguwabani umntwana. Lokho kukhomba ukuthi uhulumende uyehluleka ngoba ngumsebenzi wakhe ukuthi lokulilungelo kube free kuwo wonke muntu, lokuyi-privilege kube kwaloyo ke lonetindleko tekuthola leyo privilege. Mark, ngakubekisela ngana uhulumende waseRwanda kubhaliwe la mawungabuka la lokuthi there is free education for the first 12 years, kusho ukuthi kuyogcina ka form 5 is free education and quality education eRwanda kuwo onke ama public schools. Ngifuna ukukutshela make ukuthi lo hulumende loyo wende ema private schools avalwa ngoba letikolo tahulumende setiletha quality education that is better than private schools. Umtali ke longadisciplini umntwana sangadisciplinwa kulelive ngoba the ground is level. The last one, make, uma ngabe labantwana labafundiswe batali kabuhlungu baze baqualifya baceda nasengwane nase William Picture nase CIT and wherever bagraduate baba bothishela from 2019 bahleti labo bantwana batshakuza emobeni kanti bagraduate. How should education be attractive now? Umtali kumele athi hambe esikolweni utoba lutho kusasa. Uthi umntwana bacetha nga-2020 make engwane. Sikanye nabo lapha emobeni, noma bakanye nabomzala lapha emobeni, uthi angiyokwendani lesikolweni ngoba noma sengifundzile ngaba useless. Wena Thuli Dladla, you are liable nahulumende wakho ekutheni batali bangakhoni ukudisciplina abantwana. You have failed to provide a proper level ground. Noma lo mntwana afundzile, uchubeka ahlupheke. Eswatini into leseseyilula kuyimaketha kubantwana kulima insango, kweba. Hayi, mntwanami, utawuphila ngcono uma ulima insango. How do you market that uma laba labalima insango, labathi gebengu, babonakala badrive the best cars emangweni? Automatically i-mindset wonke umntwana, ngingenta njani ukuze ngifane nananguye woloya ulima insango? Angiyekele konke ke, ngi-invest ensangweni. The government of Swaziland is responsible for all the mess. Bantwana lababhema babancane, laba ba-unruly babancane, batali sebede i-authority ngoba the ground is not level. Thuli Dladla, yekela kumemeta kwente lokuya nalokuya. Ngiyacela, Maswati lamahle, we need serious political reforms so that sibe nahulumende lo truly for the people, that will make life better for the people, and education itobuyela ibe the key to success. Mandla.